Hei, thon thu kan channel lampanga kan chol rei ta view maya hanin soifia lok ngai ka ria a pasal tha thang sima zawa khan thon thu tharnen kan ron let le watang kan ti khania amai ro chu ka phone te an ron chebok nen thon thu thara kha ka phone sia khan achiat pui ta vek mai sia thon thu thar ziele angai taksia chuan kan ziek le trawa ti hian athar kan ron chun zom ve theidon ta chau ania in mi hriat thiam na le ngai damna kan dil masani selang athange engpo chuni se thon thu thar nen hian bul han tan le donila regular takin kan da thei tura ngayang pasal tha kol sata bung khatna ziek tu ma faka khiang te ingam le mi per chin latinia tia zamap lova ama mel tu lalfapa saizi ka chu kolsa ta chuan mel ranin ado tu mai dingam chuan enge ka per ngam lo le mang chele ti pa in asai hlum chu an chu ngal far maya apate tang aya thasuinga kolsa ta per chu anak hataniang lalfapa saizi ka lo virzak chuan akhel adoma ale puitop moi aril atata moti moi turhian asarak nok maya akianga ding hoten ehe nang khan lalfapa kudi thak veimo lal nen kan thlen don khop tia anron volai tak chuan shil ulatinia aman min perro atimio walom nang ni hopo khan perve indu mi tia nuisa ngading kol sa ta chu khon bol min fapa sang khu ma chuan ingam le min han perve chin la aron tile ta in va khuaisen ve mo ti pa sailum thok chuak le chuan sang khu ma chala tak fu le chatin sailum adar zui chuai maya ehe tia midang ten perron ve an tum lai tak chuan kol sa tapon sailum alo zen le mek toa ma se aper chuale man ma in sailum patni ngotin abeka le angonga aron fu ve le ta au tur chunga let ngal topin sailum pakhatin anak aron fu le ngal zata aleng ora achil phuan te chu tlabor borin azal zui ta nok mai aper tu zinga pakhat chuan ehe athi ti in oron chuata kol satale ake artui khong zotin thi ang derin azal ta der mai chuta zong lalfapa saizi ka te ho ron thole po hlau thon na ina manta keichu kaper animi lawani o tia lalfapa berin hlau thong o aron chuata chu an vai mai chuan hlau thon na in aman vek toa keipo kaperani mi lo ti in midang pon o anron chu ve ta sapa chuti lai tak chuan kha eng thil nge in ti thom aron chuak ta thut mai chu vele lau bak le ngin saizi kale ache koite an tlandar ta chona pasal tha kap nuan da thian du non chuak chuan lau thong reng tak hian kol sa ta lo let nga chu an han nai thuaya chu mi panau pang ama mai tang zamap si lo te chu an han nai thuaya taya i tha em tia an han soi do nok po in kol sa da chu azoi vek tat amar an han deka athawei fu boxi engpo ni se ipo hong phot mai te ang ti in pasal tha sang lina zok chuan zozet mai hian apozui ta thuaya an pasal tha te pan in an tupa an ron po kho ta mai chu kol sa ta pi le puten lau thong taka lo chon sokin enge thil om ziani ngai tia mang ang taka an han zo chuan ngai tu om anilawang kha arwal puitenen an hanin bakkai ve dewani kha ti zong mai changin pasal tha te pani chuan an chua san zui le ta thuaya
pasal thate thom are felta mo tia api le puten lau thong taka an thut chil kol sa ta chu ron meng chuakin aron nui ta sang mai api in a hau ngal hlak lain apu ero anui sung thunga apu in taite eng thil nge omzia enge ito shrimatia a han zo chuan kol sa ta chuan a solai khuang thli kha ka changa kalau ho tur lalfapa de thian hoin ka sawa per thlak sa min chu then an tum khang langani khati in an boi dan vel chu felfai takin apu kianga chuan a soi vei thlapa khatia kathi dermai lo chuan min per sep don sia an lau thong te mai sin o ti in al hoi sang em zui le ngala apu chuan kol sa da chu han mel wangin thasui aya thluk man atul chang hi a om fo oreng ani tlai lampo leng chuak ri lo lang a thang i thi deuh thuak ri angai ni kha a han ti chu pi ber ero aner ru na sangang dang kher mai sai ji ka te ho tlan cheta kha ero kot chua an thlen chuan han ding khom ve lai lain sai ji kan a khel chuna ati dewniang a toi vat renga khon bol min fapa sang khuma challa chu apong lian em mai le ngal ipa kan thil mai donem ni tia sang khuma zona chu sai ji ka chuan kol sa ta khathita se amo kan phur dona sin ati ta khau mai an han ngai tu chianga an thutluk na chu voina kol sa ta kan muang ti chu ni veta lo sul ho hunania kol sa ta atom le thei to ngang lo anu le pa le a u nau te fe ho muakin kot chua mukzar azo kol le zai to a chutia mukzar zo a aloin hle lai chuan sai ji kale sang khuma tel lo hian an thian dang te ho kha an ron tle phei hala rang taka thingkung atanga chuk thlangal thuain chung mi te tok zong chuan bai phei sai chung hian a han pheia ababa ti phei mol chung hian makti mel taka ama lo en thap tu te chu a han kalpela katha asrang ti phun mol chung hian an in lampanin abai liam tadaya an ron zui ani ti a hriat chen awanga in chunga lut vatin pu kathider don ania khuma mureng ang hian min chu dan kong zong ro ati zui zawa chu zong pukol rumanuam ti zong takanitlat muang changa lu ka puilam han panin suak to ta te ho an kot kai ding tham chu han mela ta ya te u in thian pa dam lo ron kanin tumem ni hei chon her zet chu amutareng mai atong vai bual reng mai le ngal a han ti chu suak to ta te ho mak ti in anin mel kwalta kapu kol sa da chu tuna lok khan alo hong ni lom ni an han ti ya pukol ruma anui hoka khai khoya kal thei po ni lo chon hupum pui chu amutareng mai in musual te hi ani lo mo a han ti ban chura avan mak em tia suak to te ho mak tia anin mel kwal sap lai chuan adam lai tha in moni don chu in dule va en ta chu so alamureng mai tia in chung lam han ko pa chuan suak to te ho in chung lama lut ngam reng anom talo tu kut nge atorang o adam lai tha in ama be tu te abeilet long chumo pukol ruman a han ti le meu chuan suak to te ho anin mel kuala kapu nakina kan local leang ti in man mo takin in lam an pantador dor loma kol sa ta ero khum aya alo thunui sa nga api ero kol sa ta pu tu khosak dan chu angai dan ani lo hle thung nangma ang chawa itupa hi ichua donani hiti in aphun khum nang thunga
suak to ta te ho lau thong ru tak mayan om lai chuan boruak thalo engma a thleng zui lem lo boka ngai tha in anom vele mai bok zanria barin zan alo nia suak to ta te ho po lungmuang taka in kom khomin an ri vela lai renga in biruk siakin an ri le lai to chutia hlim tak maya anin biruk siak lai chuan an zinga pakhat chu a biruk na tang chuan mang ang takin aron tre chuak ta teng tu mai a thian ten enge tia aran nai trak lai chuan kol sa ta ka mu kol sa ta tha ka mu ti in a biruk na lai chu a kok khur tangat ngat maya oi deuh si oi ngam chi si lawan om lai chuan lei thil hian aron deng ta ar mai an han tlandar haka sai ji ka chuan min ron ti thai mai deng ti le lunga vom a han rual ngal popa kol sa ta onge main oi kanu analatuk aron ti chuai ta rai maya kha kati reng khamo tia sai ji kan inti huai taka hnim piklam pantang tangin a han keu pop maya engma a om lo hi a han ti chu an bi zui sap mai soya han doi zep zia hi chu o tia an nirna nang lai chuan tui hu ni om tak hian aron the ta thot mai le enge tia tlan cheti tia an mei che en na lama an hanin en chen nak chuan tui emo an ti kha thisen alo ni reng le ngal chuti lai tak chuan an mei che chu lung uilu tiat vel chuan aron deng dar ta chuai mai le chuta zet zong itlan chiangu ti an ngai to lo a biling a balangin rak teng tung chungin an tlan dar ta chum mai sai ji ka te ho lau bak le nga an tlan dar ta ka chuan nuivar var chunga kol sa da pon in lampanin apu lo mukuk to chu a han nai vata kapu ifing ber an hlaute mai sin o ti in anuivar vara kol sa ta nu le pa le a u nau te ero an neru deu sakani pa berin phur taka tlai lama ar atal so chan an hre thiam chi ni inalang a mei chelam kol sa ta u te rim rual an na di chi lo boka in leng chung kai om talo chu a enge mo in boy puipu tu chiam chule ti in kol sa ta pa in azot ta nge a kol sa ta thilton vele alem chandan te han soin apu chuan a tai te hi amal ve ang reng sia khati anga chet lak mai kha atul tlatani zantin ero ati chi don ho lo ti in a hoi sang phian le ngal hetianga kol sa ta the chung kwa an rik bal lai hian sai ji kale a thian te ho tlan dar ta kha ero hlau hlopa ma di in lampan tlan hong vek an nia an mel mai en reng po in an hlau hle ani ti hi a hriat renga an chung ten a enge mo in hlawa chutia in ron tlan vak mai ni tia rol vin ti tia an han dop ta ka zong kol sa ta dam lai thasangin ati thai dan anan soi sapa an chung ten an hlau an seta ero an oi lo em khopa dam lai tha asangai reng lo ti in an han sok view na nga an ni hola an tang kho vei phian boxi nen an oi lo hlom lutuk chu an nerno nong hluma lalpa ber phei chuan nang ni ai no pang zok le hal aza po in zak chai lom ni a tha chu lo sang tak po ni se lo tur a omem ni ti in sai ji ka chu a sok nek mai le ngal nu ber pon atum pui bar renga chu zana chuan leng chuk le ngam reng anam to ho lo kol a eng det to kol sa ta po harwang tak maya thau chuak le thar to in adan ngai te in sairok hernen a in ak chuak le thau to a
midang tena an thlen phak vak ngai lo mun phung muala ra tlan an ti chu chang le khar to in akha tok hian sai hlumpo achu le pap pap to a heti mek lai hian sai ji ka te ho pon an ra tlan chan na thin muala sawa chang le mek to in zan lama thil thleng te chu soin an hanin hnial le bap bap thina an oi lo view hlom na nga lo na ruk ero chuan aman vek thung chutia lo ruk na ne na sawarong kalte an per zau zau lai chuan an thlang lama tang chuan kol sa tange mai chu ipte puar deuh la hian aron chhounal nala sang khuman khule kol sa ta chu i velang tia cheta han la chu sai ji kan azui ngal deuh phata ama ero chu an thian dangte an cheve ta tat lo an zinga pakhat chuan kei chu ka du to lo dam lai thanei chu ka hlau ati ta tlat mai kol sa te ero a hlau thong ru ang reng view maya hlau anga om du si lo hian aron chhounal nal zela ngoi renga ama lo mel thap tu sai ji ka te ho chu amel po mel thadu lo hian maksak deuh tak mai hian ama rak rak chuan aron rak chhounok noka alu te chu han beng lol lolin thuaka boisu a han ti vela sai ji ka te ho chuan makti melin an mel top mai ni kol sata an lampana local mek chu lo ti boile kut lo thak vel lam chu an ril ruwa po a om phato lo sim an ti nge an rap ti po hi a hriat to meu lo kol sata ero ngoi renga kaltlang nal nalin ama chuan anui chhovei hek le nga la akho sa zia te chu laulak lo tan chuan ami rap an deuh tlatani asawa per thak ne na lom tak maya ina kai hnu lok chuan sai ji kale sang khuma mai baka suak to ta chu in thlahun mel tak hian an ronin zui lut thama sai ji ka te ho ron lut chu kol satan nui song chungalo be in kha lalfapa enge in du te tlata sairo kherin kanin dole donem ni an lo ti chu an ban an pharrang lom ngang mai sai ji ka chuan kol sat in sual to loin in thian toang thian turin kan lo som che aron ti chuak ta phonga kol sat apon nuivar var chung lo chhon le tin a thalom lo ti samve et mai boka chuta zong kol sat apu pu kol roma chu ron nui chuak hakin khati mai tur khani ti in aron fui ta dapa tuna chuan thian kan nita tian nui var chunga in zoi chuakin chutia kol sata te in atanga anan chuak hal chu sai ji ka chuan kol sat nizan khan nangma tiro minti thai tu kha kapa in damlai thain tu ma ati thai ngai lawati ti in a han zot mol topa kol sata la chuan engtin nge mo karon ti thai ngamang chule nimina min perna wang khan nileng zan khua thakin kamu mole asim sima enge inton renga ti in a han zot he hoa sai ji ka te hoin an thil ton anan sei chu ama berber chuan mak anti em mai le ngala kai chu khatiang kha ka du zong ani ho lo ka hlau zong takani kei ma tha te hian minhan ti thai riau selo kei chu ka thidang dai duang anti vei bal le ngal chutia mol veng lama anin zui chau hal lai chuan chua chong lama mi panau pangrol khat ne na in tok hlolin an zinga alien ve ber chuan kol sa da chu adar hian aron suilui deuh popani kol sa da po chu a herboy mai nge a aron sutu bok chuan evapor om ve enga nge minron sut lui ve khang langa aron ti le kol sa taron nam chu aron rual ta chat mai chu vele asapan ber suak to ta chuan
iron sului zo kan i khati in adara aron namlet ve tatlat mai he suak tot min nam ngam ve mo tia suak tot ta chu nam thut nok a han ruala chuta le sai ji ka te ho anron rita phut mai nuna min chau velo ti le ron bo aron rual ngal ta chat maya paruk borvel ve ve an ni boka an thiam to pin arin buan let ve top mayani chutia midang te in buana an thei to pang an lo im be ve tiang lai chuan kol sa ta chu a thian te fui renga lo tlan kol zakin sero tin alo fui rumial miela aron sil rukna an se thei box si lo nen ama chuan adit kol zota a se piang mai ten ana tunge min se tin o an chuata chu sai ji ka te hoin thil om zia an man rang lutuk tlat an sual pui te theu chu an hap ta chat mai natura an te rong lai chuan tlangwa le pa hote nu hote nen an ron pot then ta nok loba an nak dom de wang chung hian nu na chuan kol sa da chu a han kok wang maya kol sat kala soi sa khopang chetia a han vo le chu a khabe chen lek kol sa da chuan thel tu anom thato ti a chiang boka nuna min chau ve khang langa lo ti in pan nai tumin a han tal ve chata atal ero atal na lo ang reng khop mai pa hoten hongrang ro ti in an han vin that ta ka chuan kol sa da pon alam mel rum na sangang mai nu na chuan min chawani chuan tlang pahni na sui dukin in doila aron ti talo lo maya chu vele sang khuma chuan chote reng mai ti in a chole ta ala chu zong mi panau pangte in chona thin ani wangin pa hote pon an en liam ve maya tuk thuan bar khama kol sa ta te ina in nga khom tur ti in an tin dar ta sanga tuk thuan an bar fel meu chuan sai ji ka te ho po man mo taka kol sa ta te ina tlan khom hal zung in dona na sa tak mai ma chon tur ang maya in buat sai ngalin kol sa ta pa pu kol lianan a ho mange o ati nang lai chuan pu kol rum ero alo phur le ber to a taya local te utia han hui na in hetianga sui duka in doni khua hian chang el kor hi atang kai thin khopania ti in chang el kor mandan te chu a han sil mola apu fuina wang chuan kol sa te ho po an phurna asang har kher mai man mo tak maya dol rai mola liam halin sui duk an mu ang te an ban khom hal zunga apu ina asoi mu ang in chang el kor te chu am tak mai hian an la khom zunga heti lai hian an bei pui tur nu na te ho po an thei to pin an loin buat sai ve na sangyang mai a in pe masa sa tran mun tha chang tur an ni anin hre chiang boka chak thei ang bera sai ji ka le kol sa da chu tlan ngal tangin nu na te ho tran mun thalam an thlen ma nge in an thlen khal man tatlat nu na te ho ron tlan chho ve mek chulo awin nang ni a in kan thleng ma sa jok tia sai ji kan alo aw lo chu eng kho soi set lo hian nu na chuan sai ji ka chu sui dukin aron per ngal fur maya sai ji ka lo thlezo beng chu ari foka min per ati tur lain kol satan alo per let ve ngal zat boka nu na kianga tlan pakhat chu kol sata sui duk per chua chuan abianga tak afu chiang boka atap tara ra mai sai ji ka ero ring takalo awin sang khu mate ho alo ko chel chul boka rei anilo
chu tlanga chuan in dona na sanu tu ka thleng zui ta sang khu mate horon tlan thlengin an ron ken sak chang el kor manga kol sa ta te po in tuam hal sokin anna ti thom le nuam ti kuk thom a in pol noka kol sa ta te ho van nei na le apu fin zar an zawalang tatlat chang el kor chuan a chan riu ani ring tak mai hian nu na chuan a han au thata in va ver ther big ve enga tinge chang el kor kha in man big in va doi zep ve ti in aron au tuara anau te hola an trap per pur to a kol satan ring leng long hian nuna i habalani mai chua in dona a thiang lo a om lo ti in a han outlet langa nuna ron outlet tur che chu sang khuma shui duk per chua chuan amita tak mai azuk per fu le ta hlau mai le nuna atluta chi kol satan tuna buang o tiring taka o chu in tlana rualta anin per bak la in bo chil ngai lo saizi ka te ho an hoi hai deuh man ni kol satan hun tha aron ti le ta ka chuan man mo tak mai hian nuna te omna lampanin an tlan thla a nuna le anauten kol sat te ho ron tlan thla anan mu chu ama nuna berla amit le lameng hlei thei bok si lo nen chak thei ang berin kholam hoin an tlan cheta duaya chuta kol sat te hoin ne na au thom anan chu zet chu e na save ham takani ne na loma au lo chunga kho chung lama inzui hongin ralutam tak khai ho ang mai anni kho chung an han luta arla pakhat lotlatar tar chu kol satan aper letta top mai ngatinge iper ngot tia lau thong taka kol sata anmel thap lai chuan kol sata pek chuan a ho lutuk min ho tak le saizi kan eichak kan ti mai dona lo saizi ka te chu lalfa pania tu ma an thin rim reingam teu lo mai kan ne na chan hi lom ve ngai tat ani a han ti chu apate berma ni se athu chu an pom le em tlat to phur tak maya kol sa ta te ina in zuilut ngalin kol sa ta ar per thuk ero an thuk ro deu trat thunga kol satan pu kan ne na kan lom don tia zang va o chu in reilote a phur tak main ramlam hoin in bailem chuan tumin anin zuiliam ta thuaya heti lai hian nuna te ho ero thin ura in so vetan tanin amma zong po a min hne ngai hleilo kol sa ta zet zot wang vek khani ama chawa hun ala nei don khop kala soi sa khopang tia in tho satan tanin amit chu chiat zong a chem lo na nga aduk thangai ngai khop mai heti lai hian kol sa ta te ho ero phur tak maya khu atang hla lo te rungi lui anti maya chuan an ar saken chu siam ve lain an ngam ngai lo ne an ni poka nuam anti ve lai khop mai trong in chu deuh nak rengin in soi thei an tran ta tlat mai le ni dang po an lo ti fo thin to ania an zinga tel thar ber kol sa ta kam liam chu an ngai thadeu thap mai ni kol satan kai chu in soi thei vak na tur po ka nei lo kai chu kapu hi ni deuh mai kapu hi awang lai chuan thi thei lo pasal tha an ti ania nuralama po atau theni o lalfa nu ringot po kapu fa pai hi paruk ve lai an kapain asoi dan phei chuan kapu hian sa hi akap thei em maya sai po hi akum zat akap to ti a han ti chu ka oi em lo an lo ti nang hloma ania lom in oi lo le kapu chu in zot donia
ral rel te hi athiam lutuka an bei tur khuate pon an ron thin chuan tu mabula soilo ulati in o anti zoi dewa an beng an do uluk hlom to ngang mai lasizol anti hi in hreto ngayem a han ti chu classic tum som borvel theu mang to an ni boka ria e ipu hi lasizol mo an han ti chu ninang lo ngai tharu ka soidona lom a han ti le te a chuta zoite hian kapu chu lasizol ni lovin ram huaya hian huai nula te po an lo om ve ni ome huai nula nen kapu chu anin kom thina sin huai ho zinga hian kapu fa po an om mai thei ehe a min to niang a han ti zui daya